عنه أن ناسا من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم قالوا للنبي صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله، ذهب أهل الدثور بالأجور، يصلون كما نصلي ويصومون كما نصوم ويتصدقون بفضول أموالهم. قال: أوليس قد جعل الله لكم ما تتصدقون أو ما تصدقون؟ إن بكل تسبيحة صدقة، وكل تكبيرة صدقة، وكل تحميدة صدقة، وكل تهليلة صدقة، وأمر بالمعروف صدقة، ونهي عن منكر صدقة، وفي بضع أحدكم صدقة. قالوا: يا رسول الله، أيأتي أحدنا شهوته ويكون له فيها أجر؟ قال: أرأيتم لو وضعها في الحرام أكان عليه وزر؟ فكذلك إذا وضعها في الحلال كان له أجر. رواه الإمام مسلم. Rẽnd hadisa reng ya Abi Dhar al-Ghifari, Wẽnnaam yel beem yĩnga. Abu Zar al-Ghifari togsa hadis kãngã pʋgẽ tɩ neb n wa Wẽnnaam tɩ n tʋʋm sallallahu alaihi wasallam nengẽ. Yaa Wẽnnaam tɩ n tʋʋm sallam sahab sabala zãma wa n yãke n wa Wẽnnaam tɩ n tʋʋm sallallahu alaihi wasallam nengẽ. B wa n ta b yeelẽ Wẽnnaam tɩ n tʋʋma sallallahu alaihi wasallam tɩ yaa yãmb Wẽnnaam tɩ n tʋʋma, ad arzɛg bɛd-bɛda rãmba b loog ne yel-sõma gill fãa. Arzɛg bɛd-bɛdã Wẽnnaam n kõ b rãmb arzɛgsã, b loog ne yel-sõma gilli. Bale b pʋʋsda wala tõnd n pʋʋsda, d naada taab n pʋʋsdẽ tɩ yaa pʋʋs yende. B leb n le lot no-loeera wa tõnd me sẽn naag taaba n lot no-loeera to-to wã. La yaa tɩ bãmb wa n tɩ yɩɩ tõndo, bãmb tara arzɛg sẽn yaa arzɛg sẽn kelle tɩ b yiisd yẽnda n maan wãna, n maan sadaka n baood yel-sõma Wẽnnaam nengẽ. Rẽ n kɩta mosã bãmb kãensã yel-sõma fãa gilli n looge tɩ Wẽnnaam tɩ n tʋʋm sala sallam n yaa nabiyaam ninga t'a sãn gom gomde migrame tɩ gomda yaa sẽn zemse, a sãn gãneg gãnegre, gãnegrã zemsdame, t'a sãn gom bũmb ninga fãa gilli yaa Wẽnnaam sẽn maan wasyu n kõba. Wẽnnaam tɩ n tʋʋm sallallahu alaihi wasallam talla lekre sẽn na n naf sã wala sahab sã n sok sokra t'a wana a na n sok b n yeel yaa tɩ yalla Wẽnnaam pa maane n kõ yãmba bũmb ning yãmb me sẽn tõe n maan sadaka, pa tek ba tɩ yaa arzɛk fo n tare la f tõe n maan neere, pa tek tɩ arzɛk fo n tare la f tõe n maan neere. Wẽnnaam maana yɛla taab n kõ yãmba, yãmb me sẽn tõe n leb n maan wãna paam yel-sõm ne yel-kãyã tɩ yaa wa maanda sadaka tɩ d bee sol n bas n na n wilgba la a yeelb tar fo sẽn na n vẽ beoog fo yetɩ subhanallah wã, subhanallah fo sẽn yeela yaa wa sadaka fo sẽn yãk n maan wãna n kõ miskiine, yaa yel-sõm tɩ gʋls n kõ fo. Fo sãn leb yem tɩ allahu akbaru, fo sẽn yeela woto yaa sadaka fo sẽn maane t'a yel-sõmda yaa sẽn gʋls n kõ fo. Fo yet alhamdulillah, yẽ me yaa sadaka sẽn maane t'a yel-sõmda yaa sẽn na n gʋls n kõ fo. Fo yeelame tɩ la ilaha illallah, yẽ me yaa sadaka fo sẽn maane na n paama yel-sõmda. Rẽnd fo wã yaa goam fo sẽn yiis f zɩlem no, wã yaa goam fo sẽn yiis f zɩlem no. La b le bãnge tɩ bõe, fo sẽn na n sagl Wẽnnaam yamba ne manegre, fo sẽn na n sagla ne yel sẽn yaa yel-sõngo, yẽnda me yaa sadaka fo sẽn maane. Rẽnd yaa neda t'a be wa koosem pʋgẽ tɩ fo na n tɛɛsa tɩ sõngo wĩnga t'a tʋʋm woto t'a paamda a yõodã, yẽnda me yaa tʋʋm sõngo fo sẽn tʋmde. Rẽnd sẽn wa yaa ning ning fãa, yaa laafɩ wɛɛngẽ fo tɛɛsa sã ne wala tɩ pʋgẽ tɩ n nafa, yẽ fãa gil yaa bõe, yaa yel-sõmd fo sẽn paamde. Rẽnda leb n le yeelame fo sẽn na n gɩdg neda ne yel kisgu, yẽnda me yaa bõe, yaa sadaka, yaa yel-sõmd fo sẽn maande. Wa tɩ yeele ad yãmb na n maan kẽen taare ne yãmb pagb nins yãmb sẽn loe furã n dɩk ne yel-sõngo, mikdame tɩ yãmb ne yaa yel-sõmde tɩ sahaab sã na n maan yel-solemde ne gom-kãngã tɩ wa na n yeel yaa tɩ yalla tõnd kẽngda sã ne wala pagb n loe fur pʋgẽ tɩ ned fãa yaa yam leo ning n ket kẽnge le paam ne sõmde tɩ bɩ solem na n dɩk bilgd n koba tɩ bɩ solem yeel yaa la sãn de zikame tɩ yaa haram sol la fo tʋg n tɩ maane, f na n paama zũnub bɩ saab tɩ paamda zũnub la yetɩ sẽn wa yaa halala sorã mikame tɩ yẽ me yel-sõmd bee beene. Rẽnd hadis kãngã yaa hadisi yaa sẽn maneg yaa be Imam Muslim gafa pʋga, yaa hadis n b le piisd tõndo ne tʋʋm sõma maanega la maan neerã maanego. Rẽ mikame mosã yɩsa tɩ gom-kãngã yaa gomba tõnd n sõm n dɩkda n tʋm ne a wakat la wakat fãa gilli tɩ d miime tɩ yaa bõe, yaa sahaabsã pʋgẽ neb ninsi tõosda paoodã bãmb rãmbã gesã mosã tɩ maan neer, ned pa tõe n maan neere sãn baa tara arzɛka, tɩ Wẽnnaam tɩ n tʋm salm na n wilgi tõnd tõe n maana maan neere baa wa zikame tõnd pa tar arzɛka, tɩ tʋʋm nins n togsa tõnd sẽn na n maan fãa mikdame tɩ yaa yel-sõmda na n paame, yaa wa sadaka la tõnd maanda tɩ yẽ fãa gila yel-sõm sẽn be Wẽnnaam nengẽ. Rẽnd ne hadisã yaa hadis maneg wala n tog sɩloogã tɩ yaa dalil n wilgdẽ tɩ sahaabsã me tall la nidg pãng wʋsgo neb sogsd nabiyaam sallallahu alaihi wasallam dat n paam tʋʋm ninsi bãmb na n dɩ paama yel-sõmã tɩ yaa sẽn fõ Wẽnnaam nengẽ wã. Rẽnd datame tɩ tõnd me yɩ neb nins n na n dɩk sokra tɩ yɩ bãngr baoob sore tɩ tõnd sogsde neb nins Wẽnnaam sẽn kõ bãngrã dĩinã yɛla tɩ b vẽnegrã yaa neema yaa zu-noogo n kõt tõndo wala sahaab sã sẽn da yɩ sokd Wẽnnaam tɩ n tʋʋm sallallahu alaihi wasallam. Rɩkɩta mosã yɩsa tɩ ratame tɩ tõnd yɩ maan ned dãmba ne Wẽnnaam yemsã miskiimã talsã kɩɩbsã pʋg-kõpã n be zagsã pʋsã tɩ bãmba fo sẽn na n maan neer n koaba yel-sõmda paas n tõe n bilge. Nabiyaam sa sallam wilgame ana wa kafiru lyataini ka hataini fil janna, tɩ bãmba ne ned sẽn be dũniyã kaanre tɩ yaa kɩɩb la a zãada kɩɩb yella a gɛta yẽ soab ne Nabi sallam alkiyam daare b na zĩnd ne taab arzĩn pʋgẽ. Rẽnd wãnde yaa bõe, yaa pilsg n pils tõndo tɩ tõnd yɩ neb ninsi sẽn na n maan neere. Rɩkɩta mosã yɩsa tɩ yaa d n biis n vẽ beoog fãa gɩ tɩ wĩntoog puki mikdame tɩ yẽ me bɩ yaa sẽn tõe n tʋme n paam paoog Wẽnnaam nengẽ. Rẽnd sã n yaa woto bɩ ned pãng ne yel-kãyã tɩ yaa yɛl ninsi tõnd n na n tʋm tɩ paama keoorã Wẽnnaam nengẽ wã yel-kãyã n paade. Amma sã ne dũniyã yɛlã mikdame tɩ tõnd wat n na n yɩ dũniyã tõnd basda yẽnda tõnd poore. عليك صلى الله يا خير خلق الله والآل.